Znalazłem sposób na kobietę. Czy mogę was nauczyć przy pomocy piosenki? Dziewczyna lubi słuchać, nigdy jej nie żałuj słów. Nie zaczynaj smutno wzdychać, tylko mów i mów i mów i mów. Zacznę wyraźnie. Piękną pogodę mamy dzisiaj w całym kraju. Ale kto wie, czy jeszcze dziś nie spadnie deszcz. Wprowadź element grozy. Popatrz, jak chmury nad dachami się skradają. Za chwilę wiatr podstępnie dmuchać zacznie deszcz. W taką pogodę chciałbym być przy tobie blisko. Chciałbym powiedzieć ci to wszystko, co już wiesz. Nie wiem, czy słów mi starczy, żeby właśnie wszystko. Czy słów przypadkiem nie zagłuszyłeś nadal? Ale to jest właśnie błąd, panowie. Nie można dopuścić do tego, żeby brakowało słów, prawda? Bezwzględnie. Niezależnie od okoliczności, trzeba ciągnąć dalej zasadniczy wątek. Od pierwszej chwili, gdy zamknęłaś drzwi za sobą, oprzyj się głupi na zaimkę. Wiedziałem dobrze, że teraz to już ty, zaimków nigdy nie jest za dużo. Tylko dla ciebie, tylko tobie, tylko z tobą. Że od dziś to już nie ja, tylko my. Rozpocznij wizję przyszłości. Pójdziemy razem, zawsze razem obok siebie. No i teraz poezja. Pójdziemy tam, gdzie miesiąc maj trwa cały rok. Gdzie trzy księżyce każdej nocy tkwią na niebie. No a słowiki to dosłownie już co. Ale nie można za długo rozwodzić się nad słowikami, kiedy obok jest Boga. A ono to twój zasadniczy temat i trzeba jej powiedzieć śmiało i otwarcie. W twych oczach widzę błękit wszystkich chabrów świata i tylko taki świat ma dla mnie jakiś sens. We włosach jesień masz smak późnego lata, a wczesna wiosna gdzieś kryje w cieniu rzęs. No i to by było właściwie wszystko. Maj, słowiki, wszystko. A może jeszcze tylko jeden drobiazg. I jeszcze wiedz najmilsza, że ja ciebie kocham. Kocham cię mocno i gorąco jak właściwie to od tego trzeba było zacząć. Ja już skończyłem. Teraz możesz mówić ty. Ha, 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 ha.